2 Haziran Düşenler Günü, Belogoradçik Göğü altında Lubomir Levşev'i dinlerken. Bir gözlem evidir Ozan. Yalnız bulutlara değil, bakar sıradan bir insanın günlük dertlerle dolu yaşamına da. Bir yeni yetmeye de bakar, kısalmış paçalarının utancıyla kalabalık içine çıkamayan. Bir gözlem evidir Ozan. Gökten ateşi indirmenin coşkusuyla değil yalnız, açamamış zorladığı kapıyı, açamamış ve iki eli böğründe kalmışlığın öfkeli hüznüyle de yoğurur dizelerini kimi zaman. Bir gözlem evidir Ozan, görür en çıplak toprakta dolaşan elini rüzgarın, yalnız tutunmaya çalışan bir gelincik doğumunu değil, direncin geleneğini de görür, ışkıracak gelincikleri de bir taşın altında. Bir gözlem evidir Ozan, soluğunu kattıkça düşenlerin soluğuna, yalnız göklerdeki değil, gözyaşlarının içindeki yıldızlar da saçar ışıklarını yüreğimize, yıkar kanımızı aydınlatarak güneşli ırmaklarla 2 Haziran. Sözcüklerle çıkmak unutkanlığın karşısına. Bakarsınız, özetleyiverir bir tek sözcük insanın bakışını bir savaşa. Dönüşür bir tek sözcüğe bakarsınız geçmişteki bir olayın bütün anlamı. Yıllar sonra yeniden yazılmış bir duvarda çıkar karşınıza. Düşünürsünüz, küçümsenir gibi değil bir tek sözcük deyip de hiçbiri, en az bir silah kadar yeri var kavgada. Sözcükler olmasa bir zaferin işlevini nasıl çarpıtırlardı tarih kitaplarında? Ne ile süsleyip de yuttururlardı yalanı? Anlarsınız okurken yanlış bir şiiri, kendi sesinizle dirilttiğiniz düşman, ne kadar köprü varsa yaşamla aranızda, biliyor önce onları atmak gerektiğini. Sözcüklerle kurulduğunu biliyor köprülerin, geçmiş serüvenleri bugüne bağlayan. Öyleyse dersiniz, ulaşmak yetmez nice kan ve acıdan sonra zafere. Yapmak ve kazanmak kadar savaşı sürdürmek de gerekir düşünce ve bilinçte. Durmadan sürdürmek, çoğaltmak, tazelemek, en köklü yorumdan en küçük anıya dek. Nereden ve kimden gelirse gelsin, tanıman gerek bu sesi. Ezgi olur, türkülere sokulur. Çevirince radyonun düğmesini, gümbür gümbür dolar odana. Okul kitabında öğüt olur. Ardına düşsen hangi sorunun, kaynağını bulamazsın kendi dışında. Kendi bacağından asılır her koyun. Yazılara girer, şiirleri yoğurur. Ninni olur kundaktaki çocuğuna. Aldatan ses, yalanın sesi. Diyelim ki savaş vaktidir. Düşman çizmesi altında yurdun. Hava barut kokuyor, haritan kan içinde. Diyelim ki parçalanmış uykun. Söz eylemini bitirmiş, silahın eylemidir. Bakarsın ağzında bilim adamının, gücünden kuşkuya zorlar seni. Bakarsın bir dost yakınışında, yatıştırmak ister kutsal öfkeni. Bozguncu ses, satılmışın sesi.